Нестор Лакоба ихьӡ зху аҩны музеи аартын 1983 шықәса рзыҳәан. Уи аус ауит 10 шықәса инарзынаԥшуа. Аибашьраан ақырҭқәа хықәкыла уи амца ацрарҵеит. Араҟа иҩназ аекспонатқәа абжеиҳаразыкгьы амца иалаблит. Рыцҳарас иҟалаз, иахьа уажәраанӡа Нестор Лакоба ихьӡ зху аҩны музеи аиҭашьақәыргылара залмыршахеит. Ахыбра ахаҭа иргылеит абырзен хәаахәҭҩы Ануфри Басҭанџьиоглы 1910 шықәса рзы. Иара араҟа имаҷны дынхон, ашьҭахь аҩны ааихәеит амал рацәа арҳара зылшаз Гәлиан дзыжәлаз анхаҩы. Уи ара 10 шықәса инарзынаԥшуа дынхон. Ареволиуциа аамышьҭахь, 10 000 мааҭ еиҳаны иаԥсаз егьырҭ ахыбрақәа зегь реиԥш, абри ахыбрагьы аҳәынҭқарра иатәнатәит. Убри инаркны ахыбра аҩбатәи аихагылаҿы инхон Нестор Лакоба иҭаацәеи иареи, актәи аҿы инхон хҭаацәарак. Иахьа Аҟәа аҭынчра мҩаду аҿы дынхоит 1930 шықәса рзы ииз Зулеика Бениаԥҳа. Лаб Зосим Бениа усҟантәи аамҭазы ақыҭанхамҩа деиҳабны дыҟан. Уи иԥшәмаԥҳәыс Мариа Бахтаӡе лаҳәшьа Нелли лыԥшәмеи лареи Нестор Лакоба дахьынхоз аҩнаҿы инхон. Зулеика даныхәыҷыз лассы-лассы лыуацәа рахь сасра днеилон, убри аҟнытә ибзианы илгәалашәоит усҟантәи ахҭысқәа. Уимоу, Сариа Лакоба анысгьы дҟалҵахьан. Лакоба дал моим, папа его товарищ был. И Лакоба дал квартиру внизу на первом этаже моей тёте и дяде, это, молодожёнам. Шихарулидзе Нелли Григорьевна, дочка ихняя, Тамара Ивановна и Шихарулидзе Георгий Семёнович хозяин был. Очень дружно жили. Там Чалмазовы жили, там Лакирбаевцы жили, там тётя Сарины, братья Гемды, Адиля жили. У Сарии, это, сестра была Назия. Вот. Лиза была ещё родственница. Они жили все прямо одной семьей, очень дружно жили. Дядя Нестор очень добрый человек был, очень приветливый. Мы жили внизу, около ихнего подъезда. Всегда ожидали, просители приходили к нему, он сажал машину и вёз их к себе в этот Совнарком. Очень хорошие люди были, очень хорошие, общительные. С мамой они подруги были. Если моя мама что-нибудь покупала себе в Москве, то тётя Сария говорит: «Марочка, дай мне поносить». Потом мама дарила. Потому что у мамы большие друзья были там, и портные, и все. Ой, Рауф хороший мальчик, хулиганистый был, но хороший был мальчик. Все мальчики у Лакобы, у Миши Лакоба, Тика, эти все мальчики хорошие были. Зулеика Бениа илцәуадаҩуп усҟантәи ахҭысқәа рылацәажәара. 36-тәи ашықәс инаркны ҳаԥсҭазаара акыр аҽаԥсахит. Саб аԥхьа днаргыланы ҳҭаацәара аҟынтәи фҩык ауаа ҭаркит, лҳәоит лара. Исхамышҭуа схаҿы иаанхеит Сариа Лакоба аҩны ддәылганы аҭакра даныргоз, лҳәоит лара. А кто давал останавливаться, разговаривать? Все плакали, и никто ничего подойти не мог, попрощаться не мог. Конвои стояли. Она в чадре была и так спускалась по лестнице спокойно. Это не из тех женщин, чтоб паникёрша была. Дальше. Она сидела в камере с моей тётей. Вот, может, вы слыхали, писатель Думбадзе? Да. Нодар Думбадзе. У него тоже отца посадили. И мать. Мать была студентка мединститута, а отец секретарь обкома партии был. Вот. Её тоже посадили тогда. И вдруг тётю Сарию взяли на это, на допрос, и вдруг её заводят, и у неё вот эти места бритвой порезаны были. И моя тётя, она медработник уже, считай, была, и быстренько её перевязали. Никакого внимания, никто не пришёл, ничего не сделали. Ой, какая женщина была, какая женщина была. Вообще все они хорошие были. Брат Эмды немножко спокойный был. Ну, и Адиля тоже в то время новая невестка была, и это. 37-тәи ашықәсқәа, насгьы Нестор Лакоба иҭаацәара ирыдҳәалоу ажәабжьқәа иҭамбаӡо ӡыхьуп. Урҭ зегьы аҭоурых иазынхарц азы, 1983 шықәса рзы араҟа иаартын Нестор Лакоба ихьӡ зху аҩны амузеи. 10 шықәса инарзынаԥшуа иара ашәқәа аартын. Амузеи анаадырт инаркны еиҳабыс дамоуп Людмила Малиаԥҳа. Лажәақәа рыла, 37-тәи ашықәс ашьҭахь аекспонатқәа рыԥшаара уадаҩын, аха егьа ус акәзаргьы уи алыршахеит. Лакәараа рҭаацәара анықәырга ашьҭахь ахыбраҿы ақырҭқәа нхон, урҭ иҩназ зегьы еимырҵәеит, аха усҟан ахыбра ахаҭагьы еиқәханы иҟан, убри аҟнытә амузеи аҟаҵара еиҳа имариан. В этом здании, значит, здесь располагались вот эти лесенки. Напротив мраморной лестницы здесь стояла, значит, статуя такая небольшая чёрного негра. Вот на неё часто Нестор одевал свою шапку по возвращении с работы. Долгие годы вот люди, которые приходили к Нестору в гости, вот помнили этого негра. Ну, когда здесь стал проживать его шурин, Муста Джихоглы, он последние годы здесь жил, вот этой статуи не стало. Так мы и искали, но нигде её не нашли. Она была большим украшением этой самой прихожей. Ну, по этой лестнице, вот, когда был музей, здесь было красивое панно Сергея Габелия «Вестники Победы». Вот на всю стену было. Вот эта маленькая комнатка вот здесь была, приблизительно вот от стены до стены. Находилась здесь, когда-то была маленькой комнатой Рауфа. Вот это, с выходом на балкон. Многие помнят этот балкон, потому что на балкончике всегда сидела обезьянка, подаренная их семье. И вот многие даже, когда мы открыли музей, вспоминали, что она такая весёлая обезьянка, всех прохожих всегда как бы останавливала. Здесь вот была дверь, которая вела в гостиную. Здесь ещё две комнаты должны быть. Рабочий кабинет Нестора и спальня Сарии. Сейчас как-то нет перегородок, но гостиная была нормальная, не очень помпезная. Ну, в гостиной в те годы и уже в бытность музея стоял кабинетный рояль и столик с кручёными ножками, он принадлежал Сарии. И, значит, был, это, два кресла и маленький диванчик. Вот единственное убранство вот этой комнаты, гостиной. Здесь была изразцовая печь изумительной красоты. Она была и в бытность музея, но когда горел музей, видно, рассыпалась печь. А дальше тут дверь соединялась с гостиной, значит, рабочий кабинет и гостиная соединялись дверью. Ну, в рабочем кабинете был рабочий стол его кабинетный из Совнаркома и все принадлежности письменного стола. Многие были подлинными. Уажәшьҭа ауп амузеи аиҿкаара ануадаҩхо, лҳәоит аиҳабы, избанзар ахыбра блуп, аекспонатқәа зегьы еимыҵәҵәоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, адунеи ҳаныхра иашьҭаз ҳаӷацәа иаанырмыжьит аҭоурыхтә баҟақәагьы. Амузеи иҩназ хәы змаӡамыз амаҭәарқәа дәылганы ахыбра амца ацрарҵеит, иаанхаз амаҷгьы иҩнаблит. Ҩ-уадак шыҟаҵәҟьаз афотосахьаҿы иаанханы иҟоуп, аха егьырҭ ауадақәа рхаҿра зынӡаск иӡит. Амузеи аиҳабы ишазгәалҭо ала, ауадақәа иуникалтәыз ахаҿра рыман. Это здание было очень интересно тем, что там, я уже не говорю о лепных потолках, альфрейной работе на стенах. И главное, тут была какая-то особая акустика. Вот. в те дни, когда это был музей, мы часто проводили дни памяти соратников Нестора, юбилейные даты. И Чанба Нодар с капеллой приходил к нам. И тут так звучала музыка наших народных песен. Вот как будто бы вот люди поколения того, они всегда присутствовали у нас. И у всех на глазах появлялись слёзы, как будто это время тех лет. Вот настолько это было очень близко и очень тепло. Аибашьра ашьҭахь 2007 шықәса рзы амузеи хыбын аԥенџьырқәа ҭаргылан, ашәқәа ҿаҵан. Иахьазы атәыла анапхгара иазгәаҭаны ирымоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа напдыркра. По поручению правительства мы занимаемся сейчас подготовкой предварительных расчётов по пяти объектам культуры. Это дом-музей Шингба, это госмузей Гудаутах, музей Гулия, Лакоба и картинная галерея национальная. В ближайшее время будут готовы по всем этим объектам предварительные расчёты, мы передадим это в кабинет министров. После этого, наверное, будет уже поручение следующего этапа даны. То есть, если мы не говорим о реставрационных работах, то остальные общестроительные работы будут там порядка 5 миллионов стоить. В ближайшее время мы отошлём, потому что пришлось все объекты, значит, проехаться, замерить, обмерить и, соответственно, подготовить дефектные акты, так называемые. И я думаю, в ближайшие 2-3 дня мы это всё передадим в кабинет министров. Людмила Малиаԥҳа лажәақәа рыла, азыԥшаара рылшаз амузеи аҟәырҷахақәа иахьа аамҭала аҳәынҭқарратә музеи аҿы иҵәахны ирымоуп. Урҭ еиҳарак Нестор Лакоба инапҩырақәа роуп, насгьы афотосахьақәа. Архив дара аконвертқәа иргәылҳәаны иҟан абри ҳуаҭах аҿы. Убра дара иҩналт, асеиф ԥырҵәҵәаны иргеит еигатәыз абри аконверт шкәакәақәа рҿы, убра иԥсам ыҟазар рҳәан, иакьымсӡеит. Убри убра иҟан. Нас абри аус ҳацызуаз Нана Камкиаԥҳа Аҟәа далаханы дыҟан. Днеит Бутиӡе иҿы, заместителем министра он тогда был Абхазии. Убри азин риҭеит игаратәы, нас ауаагьы лыциҵеит, убра иҟаз, убра иаанхаз абри ацәыргақәҵа иԥырцәызгьы ыҟан, уа икажьызгьы ыҟан, нас абарҭ иархивымтә убарҭ зегьы еизганы, илыцхрааны атеатр аҿы убра ирҵәахит. Цокольной части театра убра иаанхаз зегь уа ирҵәахит. Абри иааҳгаз архив, Нестор иархив, убри иҩызцәа, иқәлацәа асалам шәҟәқәа изырҩуаз, документқәа на бланках, абри акәын абри ҳприхожиа аҿы иҟаз. Габелиа Сергеи, «Вестники Победы» ахьӡын, цәгьала иарԥшӡом, большое панно было. Ухы ихәны. Так, так, это всё не то. Абри ашәаҿы, абри актовый зал аҿы уахьнеиуа, абри ипортрет уа икыдын. Уигьы изыруа анцәа идырп. Ҳәарада, амузеи изырбеиаша амаҭәарқәа, хәы змаӡам аекспонатқәа ыҟоуп, аха иаҭахуп урҭ реизгара. Иаагозар, 37-тәи ашықәсқәа рышьҭахь Баҭым нхара ииасыз Сариа Лакоба лашьеиҵбы Мысҭафа Џьыхоглы иҩнаҭаҿы иҟоуп акрызҵазкуа амаҭәарқәа. Иара иԥсҭазаара далҵхьеит, аха ихәыҷқәа амаҭәарқәа ахьыҟоу рдыруеит. Мусҭа, азин ҳаиҭа, ишәысҭоит архив аниҳәа. Мусҭа, уи Сариа лашьеиҵбы. Сариа лашьеиҵбы. Аҭаҳцәа рҿы ирыӡбаӡаз иакәын иара. Убра ҳцеит, Баҭым пату ҳақәҵаны ҳидикылт, иҳаирбеит имаз архив, ну, иҳаиҭеит, абжеиҳарак ҳаиҭеит, аха иаанижьызгьы ыҟоуп. Иахьазы ҳрацәажәахьан егьи, аха макьана азин ҳарҭаӡом. Аха ҵыԥх Аԥснынтәи Кациа-ԥҳак уа дынхоит, и убри џьоук рыла азин ҟалҵеит, убри иаанхаз, ма иҳарымҭозаргьы, ҳара иаҳдырырц убра ирымоу. Иаалышьҭит, иаҳзаалышьҭит, иахьазы уа ирымоу ҳдыруеит. Убри ааугарц, нас, азин зымхтәу, ушьҭа иара дара ирҳәоз ахәыҷқәа усоуп. Ҳара, рҳәеит, иаҳҵәахит абанк аҿы Ҭырқәтәылан. Ишәҭаххар, аиҳабырала шәалаг. Аԥсны аиҳабда убри дазҵаар ишәаҳҭоит, рҳәеит. Амузеи анапхгара рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рацәоуп, урҭ аҭакԥхықәра ду рыдуп. Ргәы иҭоуп амузеи аибашьра ҟалаанӡа ишыҟаз еиԥш аиҭашьақәыргылара, ахәаԥшыҩцәа аҭаауа, аҿар рзыҳәан Аԥсны аиқәырхаразы зхы иамеигӡаз ауаа ҿырԥшыганы иҟаларц аҟаҵара. Ҳҿар рааӡаразы абри сҟаҟа зыԥсны зхы ақәызҵаз ауаҩы ҿырԥшыганы дыҟазароуп иара иҳәынҭқарраҿы, иԥсҭазаараҿы. Иара убас иҳәалон: иахьа сыԥсадгьыл ашәарҭаҭара иҭагылар, сыҷкәын заҵәы амшын даласыршәоит, убри иара аиқәырхаразы иҟалозар ҳәа. Уи иҭаҳцәа, иаӡәы заҵәык, иаб хәандацәа, иан иларкны, уи ҭоурых дууп, уи ааӡараҿы ирацәоуп. Абри амузеи аныҟаз абра аҿар аауан, ари Нели Владимир-иԥҳа Марганиа 10-тәи школ аҿы. Уи лара есышықәса ахәыҷқәа лыманы даауан, Рауф даниз амш азыгьы аҿар аалгон, цәгьала иҿырԥшыганы илааӡон. Иахьазы абри амузеи аҟамзаарагьы иаҳныԥшуеит. Егьа амузеи рацәаны иҟазар аҳәынҭқарраҿы, уи иаҳәо убас ауаа хатәрақәа амилаҭ ирыман, иахьа Владислав ду, урҭ зегьы ҭыԥ-ҭыԥқәак ааныркылоит, рызегьы хатәроуп, аха Несторгьы раԥхьа иалагаз иҩызцәа иара ироуми, усҟан аҳәынҭқарра мариазма, 10 шықәса ахьыԥшымра рыман. Нестор Лакоба ихаҭара акраҵанакуеит ҳҳәынҭқарра хәыҷ азыҳәан, избанзар, иџьабаа рацәоуп Аԥсны ҳәынҭқаррак аҳасабала ашьақәыргылара. Уи илагала абиԥарақәа еимырдалароуп, изызҳауа аҿар ирдыруазароуп ҳҳәынҭқарра уасхыр азышьҭазҵаз. Убри азоуп изхымԥадатәиу Нестор Лакоба ихьӡ зху аҩны-музеи аиҭашьақәыргылара.